Ama Mary ni thani surima, Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno snamnai Kwplaisa Apha Kaitorno ang poito khlaio. Boni chongdari Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai buma wngwi Sikli Kwthar Maryni oktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakkha. Kroso kanta bujakkha, thwikha tei phobjakkha, morke hokongo ongkhorkha, salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei Kwplaisa Apha Kaitorni yagrao achugwi tongo, kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi bo aroni phainai. Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, solomtiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphiya wngmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar sulijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha-o bo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwng bo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamyani katirwdi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini poito rakna twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwkha Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini khatungna thumna twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwkha Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini hamjakma borina twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwkha Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. Chwngsacha Thuktuma Kwthar, kiphisa Chwngsacha Thuktuma Kwthar, Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama. Thwimani salthamni salo thwimano mechenwi Subrai Jisu thangwi bachama kothomano phaidi chwng diyailaianw. Chwng joto suri sanlaianw. Machaya manwngya, belai khe biyalo kwlaijak nok nukhungno yapharwi chwng suri sanlaianw. Suri sanlaianw, surima bai chaljak joto nok nukhungno yapharwi suri sanlaianw. Chuak mai khamo kwlwkjak, muktwi kwlaijak nok nukhungno yapharwi suri sanlaianw. Belna naijak, baithangna naijak nukhungno yapharwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha-o bo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwng bo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamyani katirwdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini noksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei swngkhe borok chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, swrai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephuru tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni sumsok katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilni chwngsacha koktwma kwthar, Subrai Jisu chuknohao kasama. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama, nokha 40 ulo sagrirokni bwskango chuknohao kasama kothomano diyalainai. Chwngno tei surilaino. Tini kwthamsa kwtharni thukthoma kwtharno palaimano salo yapharlaiano. Joto nukhungo Kaitorni chwngsacha kwlaina twi yapharlaiano, chini dophano yapharlaiano, mothano, hasteno, tei o ha sakani joto nok nukhungno hamjakma tei chubalaima teibo borina tei phaidi pal khe suri sanlaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmao ta tubudi, phiya hamyani katirwdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphil tam chwngsacha tongthokma kwthar, Phola Kwthar ongkhorwi phaima. Sagirok Jisuni buma Mariam bai kuthumlai suri sanphuru, horjlai hai Phola Kwthar borokni saka ongkhorwi phaima kothomano dealaiano. Surilaino jorao Subrai TV bai kwrwngjak, o surimao joto bororokni sanmano bebak yapharwi chwng surilaiano. Surilaino jorao kha baijakrokno yapharlai suriwano. Luku hamkraio saktharwi tei chubachu rwi tongnairokni bagwi tei abo hai bodolrokni bagwi yapharwi phaidi chwng suri sanlaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamyani katirwdi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, Tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplung, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero hamchajak, nwng sini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno swngchar gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthun. Yaphango tongmatwi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongthun. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphil bwrwi chwngsacha thukthuma kwthar, sikli kwtharjwk Mary chuknohao tisajakma. Subrai Jisu chuknohao kasama ulo, bini buma Mariamno sak mang bai chuknohao tisama kothomano phaidi chwng diyailaianw. O jora chwng surilaianw. Coronavirus manjak joto bororokno yapharwi hayung gwnangwi tabuk o jorao coronavirus bai thwina nai tongnai bororokno chwng yapharlaianw. Yapharlaianw o jorao taklai aswk o kesep jorao phano achainai joto chwrairokno yapharwi chwng suri sanlaianw. Suri sanlaianw doctor rokni bithi biraini biyal nangjak jorao tabuk sak hamya rogo kwlai tongnai, podre pod bemuk rok manjagwi tongnai, jora kwdwk romwi bemuk manjagwi sak hamya thongoro kwlai tongnai joto bororokno yapharwi phaidi suri sanlaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongmatwi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke. Aphani chwngno kati rwjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilba chwngsacha koktwma kwthar, sikli kwtharjwk Mary chwngsacha motok manma. Chuknohao tisajagwi Ama Mary chwngsacha motok rwjakmani kothomano phaidi chwng tiyalainai. Chwng surilaino jorao joto thwi thangjakrokni pholano yapharwi, jotoni slai sak kengna phuru sak kengwi maya wngwi thwijanairokni pholano yapharwi chwng tini suri sanlaiano, tei borokni nok nukhungni joto borokrokno yapharwi chwng suri sanlaiano. O jora suri sanlaiano, o hayungni corona virus norjakna tei yapharwi suri sanlaiano. Suri sanlaiano chini sak sakni joto sumsokrokno bebak yapharwi, tei o hayungni joto borokni sumsokno yapharwi phaidi suri sanlaiano. Suri sanlaiano jorao angslani bupha takhuk Rajulal luku hamkraio teibo bini samungno phuar mana tei Kaitor bono hamari rwna tei Ama Mary bini logio jephuru bo tongna tei phaidi pal khe suri sanlaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar sinijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao wngthung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakarwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubuidi, phiya hamyani khatungdi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumung Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morkeni hokni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Hamari gwnangjwk Mary no lobma. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Khairoknai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthangsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthar Jwkma Mary. Chini bagwi surijadi. Sikli berni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamsasa kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Bwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simung swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamchajak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjama gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Swnamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwcham nuksanai sikli. Chini bagwi surijadi. Bolam gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Mung chuksajak sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Solni aina. Chini bagwi surijadi. Elemni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama jappa. Chini bagwi surijadi. Kutukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Daudni ogli. Chini bagwi surijadi. Mayungni ogli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nukhung. Chini bagwi surijadi. Chuknohani duglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Chwngsa gwnangni hapar. Chini bagwi surijadi. Birmanni khakchang. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Hoda okrarokni siri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Chongkhorokni siri. Chini bagwi surijadi. Raida kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Tolwa kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni siri. Chini bagwi surijadi. Volunteerrokni siri. Chini bagwi surijadi. Basi katijak Isiri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isiri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni siri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Khairogwi chwngno khnajadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngno hamya tisani swmaino yachakna chwngno tei. Phaidi suri sanlaianw. O Apha, nini songdori Sajlani mang bwtang, thwima tei thangphlaima bisingtwi chini bagwi paiphlaiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Maryni rosary malao chongmung kuthukno diyaiwi, bini tongmung gorogwi tei swmaini hamchajak thai kwtalno chwngbo manatwi surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumung Isti Kwthar. Khairokma gwnang buma. Chini mangtangni buma, khaksa rwnai buma, choma sukungnai buma, rwkhlaijak chini bwsa, nini thani chwng kabwi sanjo, muktwi choromjak swngchar bugo, khapang khabai swlama kabai, nono chwng chini sano, maya gwnang chwng chini phasingo, bwkhango philwi, phan nangwi, naikhlaiwi chwngno, phunukgwi chwngno, nini thani kwthar Jisuno. O khairoknai Isiri, twinai Isiri, o kwchang sanai Isiri Mary. Chwng tini o jorao surilaianw takhuk Hiranmoy tei bini logesong Jasmine borokno yapharwi chwng surilaianw. Kaitor borokni kwcharo habwi borokno thansa khe o nukhungno haino hai songcha phina twi teibo kwchwng khe tisana twi chwng suri sanlaianw. Kana Aulini Kailaibari o a nukhungo puila nangmani nangya ama Maryno nukha, abo hai kheno borokni nok nukhungno mwrwkgwi tongna twi takhuk Hiranmoy bai bini logesong bukhuk Jesmino mwrwgwi tongna tei borokni nukhungno je nangmani supung rwna tei phaidi chwng tini omono yapharwi tei bebak nangmarokni bagwi Ama Mary ni thani suri laianw. Khristanrokni chubamung Ama Mary ni thani surima. O Ama Mary. Nwngno Khristani chubamung hwnwi Kaitorni chongjak, sikri kwthar Ama, chini nukhungni buma, tei naikolnai wngwi tongjakni. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birmani kati rwjadi. Chini nukhungo bebak kirimasingcha, patimung, nokha kotor, hor khamma, twi lomma, pherang koma, bangla sikokma kok, tei kubuni mote hor hamyarokni kati rwjadi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjadi. Sumsokni yakagwi tongna twi khe, o Ama Mary, chwngno naikolwi tongjadi. Amen. Krusni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.